Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai penonton dimanapun kalian berada, kembali lagi di channel Rumput Alam. Kali ini kami akan membahas tentang manfaat daun time untuk kesehatan. Yuk tonton video ini sampai selesai. Daun time atau Thymus vulgaris adalah sejenis tanaman mint yang berasal dari daratan Eropa yang dikenal dengan aromanya yang khas. Kebanyakan orang menggunakan tanaman ini sebagai bumbu makanan dan teh time dengan memanfaatkan bagian daun, bunga, dan batangnya. Selain sebagai penyedap makanan, ternyata daun time telah dikenal sejak dulu sebagai tanaman herbal. Tak hanya itu, masyarakat Yunani dan Mesir ternyata sudah menggunakan daun time sebagai tanaman obat sejak lama. Bahkan, beberapa produk seperti sabun, pasta gigi, parfum, kosmetik, dan krim antibakteri juga menggunakan time sebagai bahan dasarnya. Penggunaan time pada berbagai produk ini ternyata dilatar belakangi oleh khasiat senyawa aktif yang dimilikinya, seperti protein, karbohidrat, serat, kalsium, zat besi, magnesium, polifenol, dan timol. Selain kandungan tersebut, mengutip dari studi dalam Journal of Essential Oil Bearing Plants 2021, daun time memiliki komponen antioksidan, anti kanker, antidiabetes, antimikroba, hipolipidemik, analgesik, dan imunostimulan. Dengan sejumlah kandungan gizi dan senyawa aktif tersebut, berikut ini manfaat yang bisa Anda dapatkan bila menggunakan daun time. 1. Meningkatkan sistem kekebalan tubuh. Manfaat daun time disebut-sebut dapat menjadi obat herbal untuk imunitas tubuh dalam melawan penyakit. Hal ini dikarenakan jenis obat herbal ini memiliki kandungan vitamin C dan komponen antioksidan. Seperti yang sudah umum diketahui, antioksidan membantu tubuh menangkal radikal bebas yang menyebabkan berbagai penyakit. Kandungan gizi pada daun ini bisa Anda dapatkan secara optimal jika mengonsumsinya secara rutin. 2. Meredakan gejala batuk. Minyak esensial time diperoleh dengan cara memanfaatkan daunnya. Minyak atsiri dari ekstrak daun ini dapat membantu meredakan gejala batuk secara alami. Hal ini diduga karena kandungan antioksidan dan anti radang di dalamnya. Sebuah penelitian pada hewan uji coba yang dimuat dalam jurnal Pulmonary Pharmacology and Therapeutics tahun 2018 menjelaskan kombinasi time dan akar primula bisa mengurangi radang dan lendir batuk. Penelitian ini bertujuan untuk membantu peneliti mengetahui cara kerja kedua bahan herbal tersebut yang disebut-sebut dapat mengobati gejala bronkitis akut pada manusia. 3. Mencegah timbulnya jerawat. Daun time dikenal dengan komponen antibakterinya yang berpotensi membantu mencegah munculnya jerawat di wajah Anda. Sebuah penelitian dalam jurnal Malecius tahun 2010 menemukan bahwa sifat antibakteri pada minyak esensial time dapat melawan bakteri Propionibacterium acnes penyebab jerawat. Namun, masih diperlukan penelitian lebih untuk membuktikan efektivitasnya sebagai obat alami jerawat yang sudah timbul atau yang dikarenakan oleh penyebab lainnya. Selain itu, kandungan timol pada daun ini membantu mencegah terjadinya peradangan pada masalah kulit, seperti eksim. 4. Memperbaiki suasana hati. Siapa sangka bahwa daun ini juga memiliki potensi untuk membantu memperbaiki suasana hati dan mengurangi stres. Selain dapat dikonsumsi sebagai bumbu masakan, minyak esensial dari daun time juga banyak dimanfaatkan untuk aromaterapi. Wanginya yang khas dapat membantu memberikan efek rileks dan tenang untuk pikiran yang penat setelah beraktivitas. Saat cuaca sedang tidak mendukung, Anda bisa menyesap secangkir teh time hangat sambil menghirup aromanya yang menyegarkan. 5. Berpotensi menurunkan tekanan darah. Salah satu khasiat tanaman time adalah untuk hipertensi atau tekanan darah tinggi. Sebuah studi menemukan bahwa tikus yang diberi ekstrak metanol yang mengandung senyawa aktif tanaman time dapat menurunkan kadar trigliserida, kolesterol jahat, serta tekanan darah sistolik dan diastolik. Meski ada potensi, penelitian tersebut butuh pengamatan lebih lanjut untuk memastikan efeknya pada manusia. 6. Membunuh bakteri di rumah. Mendapatkan khasiat time tidak hanya dengan mengonsumsi ekstraknya. Anda juga dapat menggunakan daun time sebagai bahan pembersih di rumah. Secara tidak langsung rumah yang bersih memberikan dampak positif bagi kesehatan tubuh. Minyak esensial time memiliki senyawa anti jamur, yaitu timol dan pesimen. Anda dapat menggunakan minyak ini untuk membersihkan jamur di dinding rumah. Ingat,
Membiarkan rumah dipenuhi jamur bisa menimbulkan masalah kesehatan, terutama bagi orang dengan penyakit asma dan alergi. Itulah tadi 6 manfaat daun thyme, semoga bermanfaat. Terus ikuti channel Rumput Alam agar kalian tidak ketinggalan info-info menarik seputar kesehatan alami dengan cara subscribe channel ini. Sampai jumpa di video berikutnya dan semoga kalian sehat-sehat selalu.